Sabi dei, etia moikhan jai ase. Etu hoile Monastery laga rasta ase. So guys, etia Raja Pukhri punchise. Raja Pukhri punchi kena etia kiman dur jabo, moi rasta apni khan te dikhai thakibo. Etu ase bro, tai tu deacon ase. Tan major te aro aman etia kiman ase moi dikhai disu na. Sabi. Sabi dei, aman bike charta, manu saat jun na. Aman eneka jai ase. To etu ase de, jabole laga rasta tu ephale para ahishe, ephale para ahi kena etia ephale jabole ase. So start. To guys, etia etu ase, aman Christmas khabole aha jaga Arunachal te punchise. Sai lobi, etu ase de, Christmas host kura. To etia humabo. Hello, etu ahishe, etu punchise, etu ase host. Chong, tei. Etu ase host kura. So guys, etia aman Nagaland para aha khan bhat khabole ahi ase. Sabi de. Tamu kuma pajong. To sabi, etia khai ase. Smile. Etu khan tu Nagaland para aha khan ase de. Wow, etu kha tu bishi taste thakibo de. Sabi, sob coming from Nagaland. So guys, moi bi etia start kuri ase. Etu ase, bhal para sabi. Piche te etu khai kena aru jabole ase na, to deri hoi jabo, etu karne moi bi khai lobo de. Oh. Okay guys, hello. Etia moi start kuri ase de, sai thakibi. Aman tu hoile Nagaland para aha khan ase, sob manu. Etia kiman jun khai ase, aman sob etu Nagaland para aha khan ase. Bhal para sai dibi. Alak kora. Ei, sai thakibi dei. Aji olop chosma lagai na olop sundur dikhe na. Ais, ene koisa. Wah, rasta toh ekdum. To guys, etia moikhan Arunachal pra ghurai ase. Rasta te ase etia. Mister Bro. Bye bye. Bye bye, Arunachal. Na.